Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji kobole mon thaka etu ase hoile toh, NSCN, etu NSC FGN tate para ola piche te tai khan bishi bar etu Naga laga history etu change kuribole aru tai khan alag alag tarika loi kena tai khan ki ki kam kurishe, moi etu laga olop kobole mon ase. Tai khan NSCN leaders khan Naga manu laga history etu tai khan change kuribole etu try kurishe, hoile bi tai khan etu fail hoi jaishe. Etu piche te bi tai khan etu NSCN la nam etu UNO te etu submit kuribole tai khan ahishe, hoile bi etu laga bi reject hoi jaishe. Kile etu NSC FGN leaders khan tai khan laga age para Naga manu laga rights etu bhal para UNO te tai khan etu submit kuri dishe. Moi khan etu hunibo parishe. Etu nimite tai khan ketia etu NSCN laga nam etu anishe, tai khan etu tu reject hua laga duita thakibo napare. Apni khan la tu ek hoi jaishe, enaka hoina ekta reject kure laga moi khan etu bi fail hua laga dikhibo parishe. Aro NSCN khan tu hoile tu tai khan war kuri kene bunduk loi kene ami khan Naga political issue etu fight kuribo, tai khan etu promise dia laga ekta oath taken loi kene thaka nishina etu bi dikhi paishe. Hoile bi tai khan etu bi fail hoi jaishe. India manu logote peace aru bi loi loishe. Aru tai khan etu integration etu bi tai khan bishi fight kuri kene ahishe. Hoile bi Government of India etu tu napare hoi kene ko piche te tai khan etu bi chari dishe, tate bi fail hoi jaishe. Aru etia 3rd August 2015 te in Government of India aru NSCN IM laga leaders khan tai khan etu ekta framework agreement etu sign kurishe. Tate handshake bi kurishe, signature khan sob khotom hoishe, aru file khan bi exchange kuri loa laga, sob bi clap maria laga moi khan tate bi dikhibo parishe. Hoile bi etia tak bi etu laga result tu nadie laga etu bi dikhishe. Etu piche te 2017 te aru bi India government tu seven NPGs tai khan ke loi kene aru agreed position hoi kene aru bi ekta agreement kurishe. Etu bi khotom hoishe, etu bi hobo hoi kene tai khan kurishe. Etia tak bi tai khan etu result dia nai. Ki hoishe? Naga manu tate ebar thik study kuri sabi. Ki nimite India government eneka thaki ase? Khotom hoishe hoine sob sign kuri dishe. Hoile bi etia tak bi result dia nai wa. Etu laga toh ki pai kena ase apni khan? Moi nijor bhabia laga moi ekta kobole mon ase. Kile mane Government of India etu bi pakala nohoi. Tai khan ekdum high ase. Tai khan laga bhabana. Aru tai khan eneka sob sign kuri na rakhile bi tai khan result nadia, etu toh hoile toh ami laga hisab te poila para Naga manu NSC FGN tai khan Naga manu laga rights etu tai khan submit kuri kena thaka, UNO te thaka, UNO te submit kuri dia, aru Government of India logo dia, sob etu thaka nimite tai khan etu tu dibole napare laga tate hi thaki ase na ki hoi kena moi etu bhabi kena thaki ase. Aru jodi tai khan etu final kuri dile, United Nation tai khan etu tu Indian government logote ekta action lobo na ki, tai khan etu bhoi kha para etu tu final kuribole napare na ki, moi etu hi bhabi kena thaki ase. Tai khan toh idea tarika alag alag loi kena Government of India toh Naga manu ke bangai dibole ekdum try kuri kena jai ase. Ekta logote jabo, kotha kuribo, ekta logote jabo, kotha kuribo. sob logote bi ceasefire, peace talk hoi jai. Hoilebi Naga leaders khan, oni khan ekdum pagala nishina thaki ase. Manu laga idea dhuribole napari kene, etia tak bira nimite moikhan etu dukh pai kena ase. Ketia bi agreement thaka, 2015 aro 17 laga agreement, etu tu moi etu tu result olabole tu naparibo, moi etu bhabi ase. Kile mane Naga manu poila 1929 para submit kuri dise British government logote. Etu piche te 1947, etu bi British khan logote poila para di kena ase. Kineka 2015 aro 17 laga takhan etu accept kuribo paribo? Naga manu ebar deeply ebar etu bhabibi. Bishi manu bi moike biya pabo pare. Kunba manu jodi moike biya pai na thakise koile, apuni khan ebar thik etu study kuri sabi na. Ki nimite India government etu nadi kena ase? Moi aji koa laga etu ase na kineka ase? Moi etu najane. Hoile moi etu bhabi kena ase. Moi etu he koi lagai ase. Ebar thik study kuri sabi. NSCFJN bishi age hoi jaise. Takhan poila para Naga manu laga step tu sob kuri dise. Kam tu kuri kena ase. Hoile bi unity nathaka nimite NSCFJN bi ekdum bhangi kena ja laga etu bi dikhise. Etia Naga manu ki hobo lagi ase? Unity is the only way, peace is the only way to reach our goal. Moikhan etia peace aru unity khali etu he hoi jaise, moikhan laga goal etu pabole. Aru peace kuribole moikhan kineka hobo lagi jai ase, ebar yate bi sabi. Peace ho toh kineka hoine peace hoi jai? Moikhan tate ebar sabo. Galti ho manu khan, apuni khan maaf manibo lage. Aro dusra khan takhan ke maaf dibo lage. Tate he peace ahi jabo, unity ahi jabo. Moi etu bhabi ase. Ketia bi etu confess nakurile, moikhan unity, peace etu ahibole naparibo. Etu para Naga leaders khan ki ki laga group te thaka, apuni khan sob bi galti hoina thakise. Etu para sob manu bi ahi kene nijor ekjon ekjon logote maaf manile, tate he unity, peace toh ahi jabo naki? Moi etu bhabi ase. Aro kon etu laga kam kuribo lage, kon etu tani kena ahibo lage? Moi etu NBCC executive members khan logote ekta request kuribole mon ase. Poila 1964 aro 75 te NBCC khan initiate loi kena kam kurina aha nishina. Etia apuni khan laga kam ase naki, peace, unity toh? Moi etu bhabi kena thaki ase. Etia Naga manu laga group alag alag president keta ke Ato Kilonser bishi hoi jaise. Etu khan tani kene ekta platform te ani kene apuni khan peace eneka banai di kene reconciliation meeting dangor ekta loile ekdum sundor hobo. Reconciliation etu tu ketia bi khushi khushi misa mishi etu lobo naparibo. Hoile bi ketia reconciliation etu lobo hoile tu sob laga group te hoise, ami khan bi hoise, ami khan bi tate ahi jabo. Eneka khotom hobo piche te ahi kene reconciliation meeting tu lobo lage ami laga hisab te, moi etu bhabi ase. Manu laga galti etu, nijor laga galti etu ola time te bishi dukh pabo, sorom bi khabo, hoile bi tate he nation save kuribo paribo. Aro tate apuni mon aram pabo. Aro apuni laga generations khan bi pap nalagi kene ahibo. Moi etu bhabi ase. Apuni sorom kha laga etu toh bishi deri nathakibo. Hoile bi apuni jodi etu sorom khai eneka thaki kene apuni jaise hoile, lifetime apuni laga generation to generation pap lagi kena jabo naki, moi etu bhabi ase. Etu para Naga manu ki laga group te thakibi, leaders khan, apuni khan laga galti etu confess kuri dibi na. Apuni jodi apuni laga generation, apuni laga bacha bacha khan morom thakise hoile, takhan logote etu pap na anibo nimite apuni etu confess kuri kene, moi galti hoise, ebar etu kotha olaise le toh hoise nohoi. Maaf mani toh ekdum dukh pai. Hoile bi etu toh ekdum ekta khatta laga time hi ase. Apuni etu koa piche te ekdum mon aram hoi jabo, moi etu bhabi ase. Etu para moi Naga leaders khan logo, sob group leaders khan logo, apuni khan mon change kuribi. Ekta platform te Naga manu kote para shuru kurise, ki laga kadam uthai kena, ki laga footstep loi kena uthise, sob manu bi jani ase. Tate stick kuri kena jabo lage. Aru tate aru ahi kene moikhan laga goal aru bi bisaribo lage. Etia laga toh hoile toh nijor ke torture kuri kene thaki ase. Nijor laga buddhi then hath pura etu dao para kati kene thaki ase. Nijor laga khao torture kuri na thaka bi najani kene, etia ta bi aru bi torture kuri na ja nishina Naga manu etia ena thaki ase. Etu para moi again and again etia Naga political groups leaders khan logo request kuri ase, ekta platform te ahibi, ji hoile bi Naga manu laga goal tu punchibo. Moi etu bhabi kene aji etu koi ase. Aru last te moi koi kene jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. Naga manu la kotha aru apuni laga kotha etu kobole tu napahoribi. Kile mane etu tu ekdam important ase de hoi kene moi etu koi ase. Thank you all. God bless Nagaland. Kutnalim.